kuwa kane nari ndi Rusizi Imana yampaye perime. Niba hari ikintu kigoye nabonye nyuma ya diplome ni perime. Nagize ubwoba mbura ahantu umukandara uri. Murebe namwe ahantu umukandara uri kuri ku modoka, ariko kubera ubwoba ndawushaka ndawubura. Birangira mbwiye ngira imodoka mbwira na polisi ati yewe njewe nabuze umukandara. Kandi abantu bagerageje gushaka perime, itegeko rya mbere ni kwambara umukandara. Nta kindi gana ari gukora atambara umukandara. Baraza basanga nafungiranye. Rero ndashima Imana kuri amaye perime. Kandi n'ubwa mbere nari inkozi perime. Umuntu azeyiha agaciro iyo abandi bari kumuha ubuhamya. Hari umugore twakoranye Imana imworohereza ahantu ari ntabwo yabashije gutsinda, yarakoze bwa 9. Namwe mwumve gukora bwa 9 n'ubundi ugataha ntayo. Ukuri hashimwe Imana yashoboje. Ntagaruka umuntu wenda azi imodoka kandi nayo twayize nyine, ariko nyine Imana izi gushoboza. Mwumve namwe gutsinda inshuro ya 9. Abantu bayishatse barabiza amafaranga umuntu azakoresha umwanya wiwe, kandi igitangaje asanzwe atwara. Imana imufasha ahantu ari wenda ubutaha igihe cye nikigera azoyibona. Ntago tumwishimye hejuru, ariko igihe ciwe kizogera. Rero ndashima Imana yashoboje. Murebe namwe kuva i Rusizi, iyo mvi Rusizi nkagaruka ntayo mfite, ni igitangaza. Perime ni ataye. Igihe twabaga dutegereje rezita zica leta mu wa 6 segonderi, baza kugira ubwoba ukageraho kumva mu ndara kuriye kubera ubwoba. Ubwo ni bwo bwoba nari mfite, ariko Imana yashoboje. Nukuri ndayishimira Imana. Abantu bafite imodoka nyinshi nyabona muzodutize mu gihe tutaragura izacu. Dukomere Imana amashika, duhimbaza hanyuma tuze gusirimba. Katuvuge ngo bazarabagirana. Abo ni bande? Yes. Nasaraye wongere wakavurime gato, ariko gucya ni sawa. Imana iguha umugisha cyane. Yes. Yeme tuvugirize Imana impundu nyinshi, irabikwiriye Imana. Haleluya. Tugiye guhimbaza Imana. Twese bazarabagirana itekano. Thank you. Bazarabagirana itekano. Samura bazarabagirana itekano. Basambikwa makamba. Bazarabagirana itekano. Basarabagirana
fata agatambaro dukurire Imana ubwasi. Fata agatambaro. Hello Imana we fata agatambaro. Abandi bantu nitwebwe we fata agatambaro dukurire Imana ubwasi. Abandi bantu Imana we yemwe tugiye kwiterera. Abandi bantu zamura zamura abashunguwe tuvugirize Imana. Abandi bantu haleluya nitwebwe we haleluya twese twese 1 2 abandi bantu Bwana sifiwe sana. Haleluya. Iyo mvuze ngo dufate udutambaro ntago ari tegeko, ariko nanone mugomba kubikora. Yes. Niba utagafite ufa bazatandukanywa n'isi n'ibyayo, bazishima hejuru y'ivu. banezerewe Hosana Amina. Imana ishimwe cyane. Bazatandukanywa n'isi n'ibyayo, bazishima hejuru y'urupfu. banezerewe Hosana. Twese Hosana. Haleluya. Imuni nyinshi. Hosana. Samura Mana we Hosana. Haleluya. Twese Mana we Hosana. Haleluya. Yeme tugiye kuvaza twese Mana we Hosana. Hosana. 1 2 Hosana. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Teri ntambwe ziruvuga ngo tuzambuka mu izina rye. Tuzambuka mu izina rya Yesu. Hosana. Haleluya. Hosana. Hosana. Haleluya. Hosana we. Kani. Hosana. Haleluya. 1 2 Yego. Komera Imana amashi. Ngwino utera harere musana. Yes. Witonze papa. Tuzamure data ibiganza twese. Ibiganza biheke hejuru. Bwira mugenzi wawe ngo roha dusirimbira Imana. Oroha. Uzaworoha mu nzu y'Imana. Usureka kugagara. Haleluya wa. Haleluya. Hey. Twongera tuzamure yasicubahiro. Hey. Tuzamure yasicubahiro n'abana kwini. Haleluya. Haleluya. Haleluya wa. Haleluya. Hey. Imana ishimwe cyane. Urubanza twisanze
Hallelujah. Rukundo rwenda kumvise ungeze ku mutima tuvimbaraga nyazo siwohora. Hallelujah. Umutima uruzuye umwami ni mwiza tuvimbaraga nyazo siwo kumenya umukiza b'imbere. Hallelujah. Kumenya umukiza b'imbere y'umugisha n'ukuri ishiwe urukundo rwenda rwumvise ungeze umutima. Hallelujah. Nishimye cyane umutima wanjye uruzuye umwami imiza. Hallelujah. Mana we kumenya umukiza bimbereye umugisha twagiriwe ubuntu isi urukundo rwenda rwumvise Hallelujah. Yesu we umutima uruzuye umwami. Hallelujah. Mubwira shiramanga. Hallelujah. Mubwira shiramanga umwami aruhuke. Hallelujah. Mubwira ye gutinya umwami. Hallelujah. Manishima mubwira shiramanga umwami. Hallelujah. Mubwira ye gutinya umwami. Yesu we samu usomere ibyandiko urinde yami seruro imani himazwa
kandi 1 2 1 Gane kubona muri Imana kandi 1 2 Mana we Imani wa mugisha yarambabariye Dio Besura mukunda Yeme tugiye kwirukanga duhimbaza Imana Umwami ni mwiza pe Nagira gutera intambwe duhimbaza Imana yarambabariye Zamura ibiganza zamura Umwami ni mwiza pe yarambabariye twese tugira gutya tuzamura haleluya yarambabariye twese basura mukunda we tugiye kwirukanga Umwami ni mwiza pe haleluya yarambabariye twese Umwami ni mwiza pe Wanasifiwa sana. Haleluya. Tuzamura Imana ibiganza. Tuzamura amaboko